Deputadu sira iha Parlamentu Nasionál aprova ona orsamentu ho montante millaun 22.727 ba iha Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, ho votus a favór 44, kontra 0, abstensaun 21. Liuhusi sesaun plenária iha diskusaun proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2022, iha faze espesialidade ba loron dahaat sesta ne'e, deputadu sira aprova ona orsamentu ba Ministériu Solidariedade liuhusi votasaun direta, ho montante orsamentu 22.723.705. Iha diskusaun, Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres submete ba votasaun, rezultadu votasaun a favór 44, kontra 0, abstensaun 21. Ho nune'e orsamentu ba Ministériu Solidariedade Sosiál aprovadu. Rezultadu votasaun: a favór 44, kontra 0, abstensaun 21. Orsamentu ba Ministériu da Solidariedade Sosiál e da Inkluzaun aprovadu. Entretantu, orsamentu ho montante 22 millaun resin ne'e aloka ba programa Boa Governasaun no Jestaun Institusionál ho montante 6.194.117, no mós igualdade jéneru no inkluzaun sosiál ho montante 16.533.588. Ho montante orsamentu ne'e fahe ba kategoria saláriu vensimentu 1.922.900, bens servisus 4.383.785, transferénsia públika 14.489.140, kapitál menór 218.280, kapitál dezenvolvimentu 1.713.600. Husi orsamentu Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun 22 millaun resin ne'e aprovadu iha diskusaun espesialidade. Guilhermina Franco, Domingas Soares, STL News.